Yaifabi mangongi kachina amada mathanta tumina phamduna ongduna lei mathanta wakhalda khalli aigi laibakse asuk thina tamnamgani haibase nongmata khallude umnamak aina tawkhiba bapki mahini ai kanadasu waraude phamna mitki pisu sintharai tarakliba mitki pi adu amuk makhutna teithoi memsana kana siba yawage nangna aduda phamduna kapidubo Yaifabi phuk hogolai ima memsana kana sirageba nangna mapansida thoga kapise natte nangna miya mangda khoibu yolibase karigino Yaifabina ima ai memsana yare wa mata ngangbe ade kapsina doigi tawdana lei masina se khumdoigi ngasine aina sawaktana masina sida pope suba Yaifabi tumina dumak lei memsana yare chalo yeningdre hayengdi ningol chakawbani nangdi napangi na bungsingasu kaunade ibemadi sakphajabinina Yaifabina ima memsana Pasariba sakto imungi ka sida aduma kangsoi saraga lehoro ekhodi chakau basarani hayengdi ngamine be manangdia nabungbu ibung nati haina kaina dan pho nabung leina atopa leikai gi mina kaina dan pihanba Yaifabina yare ima tokpiro memsana aseng bairadi tabado waramlani aina khangoi haina khanbro namana chagi wakhal loina khangbasani ko hausikti namadusu ahalore nangbu chakau bangamoroi haredana leiro nangdi nathanta leiro ko sak phajabani na chakau basatrasu yaramani Yaifabina ima yare tokpiro kai dokbage memsana kari thoena to sari no khangde mitina yada biside memsa imungda phet haidoktuna changki Yaifabi khamba ngamdana makhada phamthaduna kappi tamocha inama ai lale ngasidi ai yamna ware ai bulao ibunggi minungsi thosal phangdana lakiba ngasidi ai changjafam leitre tamocha inama nachan bunungsi drabo tamocha lale hai bawai asipau nakhoi kinafamda haisana batanja amu phanglaroidra he isor tola bigi awabase amuktadi ubiho ai yamna lankre amuktadi aigi tamocha amadi ina mangi maphamda haisage isagi langjakiba iralse amuktadi ngakpiu haisage Yaifabi makhol thokna makhada phamthaduna thamoi kaina kaplingai sumangda leptuna nungsiba khonjelda tapna kaurai Yaifabi lepliba saktamadu ubada kaplamba adu chaplepi mitki pidi hena sintharai Yaifabi kapna tapna hogolai mangda lepliba saktamadugi mangtamna chensilai tamocha ai yamna lankre tamocha ai buamutang hapio ai yamna lankre tamocha Yaifabi mabunggi makhongda konduna kappi Roshansu mitta pirang sinthana mamonoi Yaifabi karigi adumna kaplino se nang tamocha la asidi adumna kapkono Yaifabina tamocha ai lankre ai bungapio abang minachan oirubana ngasidi tamocha gi maphamda hairoidaba ngangoidaba kaya haikre ngangkre nachan ngapi pham thoktraba iralasi amuta ngapiramo Roshan Yaifabi gi makokta nungsina nanthabiduna nangi tamocha nangonda nungaitaba leiti aigi thamoida leramba warauba nungaitaba pumba isalgi saktam ubada pumnamak mangkre Yaifabi nang kapano nangna kapo uraga tamocha gi mit asina yengba ngamdie Yaifabina tamocha ngasidi ai khangle ningol oibina pabunggi minungsi thosal phangkhidabana ngasisu awaba maisalakta momonoklie Roshan machangi marau leiba wahida nungsina Yaifabi gi tarakliba mitki pidu teithoi ibunggi bema hausikti tamocha laedana isalbu kananasu laksaba ngamlaroi isalgi damakta mabungai dairisidi Yaifabi kapna Roshanda konsinjai tamocha Roshanda se to hausikti kapkadaba nate nokadabane nangdi pumnamakki Yaifabine
Nangna karigi kapkani? Yaifabi mabungda nungsina yengzay. Tamocha, imungda changsilao. Roshan na, Yaifabi, tamocha changaroige. Tamocha na laise, hayeng ningol chakobani. Ngana lao haige tawani. Ngana lao po. Yaifabi amambalambida mangalama pangbagong piranglagda mamonoksay. Roshan na, nang karipami, isal na apambado hapdoyni. Hayo, tamocha hosik layrudoyni. Yaifabi na, tamocha, aigi karisu hapigano, ay karisu pamde. Natsan na arang-arakta ngauruba, pumnamag adunani, ngasi pangliba chayna ase. Tamocha amadi inamohay na, nung si ina, aibu, kumamagi ningol chakaw na lakpada, matsa na malayri haiba, ningsingbi ba, masidagi hen ba, nungay ba, apian ba, amamuk laytre. Roshan na, hoy, parese, tamocha na isalgidamakta, yambo-yamdaba layrage. Ado, hayengan na lao ko, kapanuse, to, hayeng namay namit ka ipompomati namanabisingi mamangda ikaydra. Fazana ketharaga mamonoga lao ko. Tamo sanang bu lakba tungkalda ngayramdoyni. Yaifabi na, hoy tamocha, ay soidana lakani. Roshan na, pare, tamo sa mo chalukige ko. Yaifabi hoy haibagong mamonog na mitkipi sintarai. Mabung nasatkibadu yengdu na lay. Ngasay makay sanariba ngangnariba pumba. Thongnaw maromdagi memsa tumina yengi loina tay. Miyoybagi mabung machan nuksibagi lipundi. Taibongbu semriba mapu mahak na faw tadatpa kap ngamoy. Memsa kangawdana mitkipi sintarai. Somdana Roshan halakpada kaboglay tingag-tingag yengi. Roshan na, kaino aduyamak na yengi na. Kaboglay na, kaino potsay miyamasibu daton. Roshan na, ngabra, ay na hydro, horen paunungay ba ma tanggi haramidudi. Kaboglay na, paunungay ba tanggi haraga asugyam ba hinsang napi potsay singasibu karigino. Roshan sorsang no hondoi. Nungsibi, bungodi. Kaboglay na, mama saubiga layramgani. Aingonda ningay tawbada kangamdadana isina laukibani. Roshan na, o pare. Kaboglay na, ado dato, karino ba paunungay ba ma tamgi haibado? Roshan na, tamgi kay dorge, ngayong kidreda. Kaboglay na, taningi sasarayro. Roshan na, o hayeng si ningol sa kauban numinida na. Kaboglay na, mani kay dorge. Roshan na, ako ibema yaifabido, ay na sa kauba hayrure, nga nalao hayrame haiba. Kaboglay haraw ba na may tong makalam na mamanok say. Dato, asin bagi, nati asin bagi na haiba. Roshan na, hoy me, si Dabo ay napagitaw ko dro. Kaboglay na, ay di ontong nunungay sa kreda. Ay sa ko bala aroy hay kige. Imada phone ang datawge. Roshan na, ado di imahoy pabungoy na ang munungay roy ne. Kaboglay Roshan na ngang baga tadi. Mamada call dawi. Kaboglay na, hello, ima. Pagbi na, kay dorage bema, nasado ipapakalido bo. Kaboglay na, ima, ay hayeng sa ko bala aroy ge. Pagbi na, karigino ibema, kari tobo yawge. Kaboglay na, ima, kay sutawdi, nung alaga oy na laage. Hayeng se, ako ibema yaifabido, sakaw dori ay ko'y roy na jatuadi nung ayraroy. Pagbi na, hoy, pare, adudi nung alaga heklao. Kaboglay na, hoy ma, tamage. Roshan kaboglay da nung siniyengzay. Kaboglay na, dato, kaino adok mo na yengido na. Roshan na, nung manomogi nung siba helakba. Kaboglay na, yari, nasapa kang para ba ni? Irang kitaw ra ano, ay isida ang mudahayro kige. Kaboglay hawad na toklay Roshan di mamonok na iyeng doon na layhawi. Kaboglay na,
Santina, hao, angangse ningai toromaga aina sumbada tungkre. Kaboglaina, ise, pau nungai ba ma tamge. Santina, kay pau no. Kaboglaina, dato na ngasido, eko ibema yaifabido, hayeng ningol sakoba hairu hayi. Santina, hayma, asing baro nang naharidubo. Kaboglaina, hoy, mane, aidi nungsibaga haraubaga pundana, sakobado, imada kona nungalaga laage haidukre. Santina, nungaireda, aisu yaifabigi kanbada nungaita leiramini. Aisu chakoba salaroy, mana laaga akoy miyam sa toadi nungairaroy, kona salase. Tanjaduda Sanjeev su changai. Sanjeev na, karino nasinanaw yam harau bumalida. Santina, makoy tamo, yam nungaiba pau puraine, aduna haraurini. Sanjeev na, kari pau no aisu nungaiba yaugedana. Santina, ho aduburo, hayengsi ningol sakaubanidana, aduda nanauna akoy ibema yaifabido, sakauba hairure haiba. Sanjeev na, asengburane, fareda adude, hais, isal na bamba dakina lairukige. Kaboglaina, ise, aisu hayengi keikeino loisalukige. Santina, hoy hoy. Matanggi numit ni, mayam chakaubagi marang-marang langi, tambaldi kanasu kaurude, wahaya mapau hairude, imungda kaptuna lay. Tambal na, imagi bema, nasung namanabi na, kumamagi ningol sakauba, mapamlamdam sat ba uraga, tamoy kay na kaplong gadabado, imasukangi. Adobo, imagi panggal laytre, imabu waraw ganuko. Somdana kaboglayga santiga sa ising honari, thoybasu machano bilakani kanna harausana manggonda pambi. Thoyba na, hay atomba, angang dubu tilakani hay bro, lauba satrasu yaradro. Roshan na, nga nalaw hay bada hoy hay ubane pabong. Thoyba na, pare dudi yauzarani. Thoyba na manggonda pambi. Roshan ga Sanjeev ga na geta ngangag thokta na yengi. Sanjeev na, nana, ako ibema dubu lari de jalo, lau basat ba na fagado, matam si tengzile ne. Roshan na, tamo, ngag yengkisi, lagta ga na kaidoroge hay na lau basat ba hay dun eh. Somdana yaifabi chakauba numit ni haiduna chatnaba geri, loirakpada upu hangdoktuna yengi, sana likko namata laitre, mapuroiba na laubada loikre. Yaifabi na, aibu chatsirane, leikaigi imanabi mayamgi mamangda, aina asumna ikokok na chatlagana, tamocha, tamochaw, amadi inamasingi mai chopo ina thokladra. Daniel na, kadada sa tuwino ayuk sida aduyang kiri duna. Yaifabi na, ngarang tamo sa laami, chakaw bahay ba laami. Daniel na, karigi kanagi sa ba? Yaifabi na, kumamagi ningol chakaw ba ni? Daniel na, nangadudi kangbra. Yaifabi tumina dumaglay. Daniel na, nabung amabu nabung ni kanbang amdraga, luwang mabaw yahonda ba? Aduga hausikta ningol sa kaupa ni haidana nang nagkiyada na sa torido na maidoy kaidro. Yaifabi na, dada. Daniel na, kumo, nang inabunga doon na di nang bu matsan ni kumamagi ningol sa kaupa na lapada matsan na malayri hay na ningsing biday. Aduga nang na di nang inanamama di nabungbu kaya am tinangang doon na nang ikay nadaan faw laikay inabung na piki ba na tro. Yaifabi mitki pisintana kaplai. Dada, yare, tokpiro. Daniel taptaraga. Yaifabi. Daniel gi nungsi na korokpa konselda Yaifabi ngak na yengi. Daniel na, nang asidi kangselo, mabung masal haiba marise, kanana su tadat pangamoy. Nang na nabung ni kan mangamdraba su, nang itamo ko'y na di batang pumbada, masan bu ngay doon na layban haibase, nang kauguno ko.
Yaifabina, Dada. Daniel wa makha taramdana tumina thokre. Yaifabi chatsira chatloisira khanna mangduna phamungduda phammi. Ai chatlaroigeda. Ai bu uraga ai tauda tamo amadi inama khoina hena nungairaroida. Daniel mikub kharagi tungda makhoi kada changai. Mapuroiba changaiba mawong phibam adu ubada phamnambadagi phuk hawgatli. Yaifabi mamit lauthokduna masa pumba thakatkre. Yaifabina, Dada. Mapuroiba Daniel gi mamonok na lepriba yengliba midyeng aduda Yaifabi hena ngapo oikre. Daniel Yaifabi gi manakta tapna changsilai. Yaifabi, aina nangbu nungsiramloi haina khanbra. Nangi thamoy wakhan adubu kharada oirasu chumthokhange khanna nafamda nangbu nungsidaba fataba misak amagi saglon laurubane. Yaifabi, Dadabu waraunuko ay nangbu nungsiye. Yaifabi khamba ngamdana mapuroibabu chena konsinduna kapi. Dada, ay ngasidi isana isabu kanano khangsare. Ay gi phatraba wakhan adusu chumthokjare. Pumnamak dada amadi ima khoina aibu honganbibane. Achumba afaba lambida pubibane. Karigi waraudoino nahakdi ay gi isorne. Daniel na, Yaifabi, nang gyan taro ko, fataba wakhan khange haina su khangano. Yaifabi na, Dada, ay amana fataba wakal khalaroi. Yumda tamo cha amadi inamasingi mapamda aina langsakiba iralasi ngakpiyo haizarurage. Daniel na, nang na sumna gyan taro ko se, ay yam nungay. Se, kapano, to, loisilo ay tilage, tengkrani. Yaifabi mapuroiba na loisilo tilagi haibagidi harausay. Adubu thangnaba mikupta maithong maksinki. Daniel na, Kaidorage, makalam namba maithong maksilide. Yaifabi na, Dada, ay chatlaroigeda. Daniel na, karigi chatloidoiba. Kung mamagi amutang thokpa ningol chakaubani. Nang na chatradi, tamo koy inamo koy na kari khangini. Yaifabi wadi ngangdi mamainon thaduna lay. Mingsel mamangda tapna changsilai. Kaurida yengi lik yaudi. Nadi yengi sana yaudre. Makutna tapna pai. Yaifabi gi matawda Daniel nokfe tawna changsilaglaga. Yaifabi da tunglomdagi koli. Daniel na, nang na chaloy haise sigiro. Yaifabi karimta khumde tumina dumaglay. Daniel beg amadagi Yaifabi gi sanalupa likpumnamak puthorai. Yaifabi di angakpa haibadu oire. Yaifabi na, Dada, sidi kamaina. Daniel na, ngakpra, ngakano. Yaifabi, ay nisasaba ngausinaba minate. Nangi mangda sabane. Nangondagi laukiba, nangi tamosa amadi inamana hapirakpa sana likhusi amapawatana ayna thamjaliye. Yaifabi magi mana sabikiba lik khusi adu uraga hena puning nuksirai. Yaifabi na, Dada, aise kayado phatriba mino. Inamana aibu magi hek pokminaba manawnupi amagum khalli. Aini hek pamba khuding leibi awatpa leite adubu aigi ichilasinadi. Daniel na, yarese hojikti afaba wakhan khakta khallaga punna harau leiminaba oirasi. Kapano, loisalo thengani. Yaifabi ningthina keraga thoklai. Mangonda memsa leptuna lerami. Makalamna tholakpa maithong memsa uraga tuminna chaplepi. Memsa mamongi makokta tapna nanthabiduna hairai. Ibema, Yaifabi, ngasi imongna gyan tarakpase ima pele. Nangi phatraba wakhan adubu semdoknaba khanbada imauda imana hairoidaba kaya haikre. Nang imabu waraunuko thoibi. Yaifabi na, Ima, namaudi apangbini. Imana afaba achumba lambida pubibada karigi namongna waraugani. Ima, matam pumbada yumsigi ningolamani khanna chaibiyu warakpiyu ko ima. Yaifabi memsagi makhong soktuna khorammi. Memsana, yare thengkrani. Se hogolo nangi dadana ngaidana leire. Yaifabi na, Ima, ay salukige.
ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤꯒꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯧꯀꯣ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯨꯡꯁꯨ 10 ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯟꯖꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯗꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯒꯦꯠꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯈꯤ ꯁꯟꯖꯤꯕꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯍꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯏꯇꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯍꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯛꯎ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨꯆꯣꯅꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯆꯜꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯞꯄ ꯐꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯍꯦ ꯏꯁꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯁꯤꯗꯅ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜꯅ ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯍꯧꯔꯤ ꯁꯟꯖꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯗꯦꯅꯤꯌꯦꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯑꯁ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯧꯔꯦꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯄꯔꯗꯥꯔ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯎꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯦꯜꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯔꯗꯥꯔ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯎꯔꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯝꯖꯔꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ
Inemgi bema, aina nangbu kaya lana khatluba. Aina nafamda hairoidaba ngangoidaba kaya haikre. Miyoibana mapan tonggi saktamda midugi magun lepkanu haibado ai ngasi khangle. Mama ama mane mama oibada matik sarangdre. Aina famda yam lankre. Aibu nangi imani khanna amuktadi ngakbiyuba. Thambal makutlona dunna haizei. Kaboglay tambalgi makutta paisili. Ima, adong na haibigano. Namaubu paplang sinanbigano. Namaubu ichani khanna warakpibani chaibibani khalibani ima. Thambal na imaugi thamoy thausal minungsigi mangda ngasi inem mai thire. Thoibana nubi ngasidagi khangjalu afaba mama ama oyu. Masa mamaubu chap manaba midyengdi yengu. Madutana imung adu ingna chikna leiba ngamgani nungaiba imung oigani matam pumbada ningsingo masa mamosing nungsinange nungsinaloi haibasi mane madugi makhayam ponbani ko. Thambana makhoi pabo aigi amamba wakhal ngasidi mangala mapangbagom yangle ai amung hanna phataba wakhal khalaroi. Roshan ga Sanjeev kasu yengnaduna bichi khatnai. Roshan na aham sungkapna lairadi yaroida chaksanaba tause pukse yadreda. Santi na haima lao chaksanaba taurasi inaw lao ibani sakum sangasi. Mayamdu momonok na mari imungda sangkre. Thambalga thoibagadi lehawi. Thoiba magi nupida yengaga nokfet tawi. Thambaldi ikaina luktaduna laizei. Thoibana Mama, ngasidi namo saktibina thongmani nga makhal yami hinjang mathel yami kamai toba. Thambal na makhoi babo ikaiba mo pirano. Thoibana ikaiba bibana teda nangna masakthi haibaduda haibani. Thambal momono I makhoi babo imauda masakthi hairaroi. Imaudi sanani mayam lagdagi athoibini aigi maudi nungsikre. Thoibana yam thuna chamthoki sudokida kokse kari sempuna no manem singse amumamta yenba yaine mamautina yadabi singda nungsibasu aingondagi namongna helabo. Thambana aikhoidi imaudagi henba kanasu leitre aigi mautani nungsibana. Thambal nokfet tongna changre. Thoiba noklaga ha mamduna leiruraba imungse masidi numitoe mangal phange. Ngihaki matungda mayam chakaubagi chaising harau chaba loiraga mabung ani amadi manama anina ngamjaba machangidamakta dakhina piduna nungaiba harauba minoknokna numit adu haukre. Asumna Daniel ga Yaifabiga su nungsinana puksiltinana laiminaba haibadu oire. Daniel na Yaifabi na dada. Daniel na nangse yam nungsiye sumaina nahana gyan taramadi dadana kyam na harauni. Yaifabi na dada aise yam phataba mi haido oirabra. Daniel na Yaifabi miyoibana afaba phataba haibase midugi wakalna ohenbani nang hausikti pumnamak khanglaba natra. Yaifabi na khangi aigi punsi afaba achumba lambida imaga dadagana pubibani. Daniel na adune nangna matam pumbada apipa wakal khanba yade miyoiba marakta khenaba laitabani. Aina khaliba pamiba adugumna miyoiba khudingmak masa masagi aningba apamba lairibani. Aranba thabak tauge haina khanganu kaidonungda mai pakloi. Yaifabi na dada matam pumbada aigidamakta lepiyu ko apangbi aibu lamjingbiyu ko. Somdana machanupi masakthi haina pinjaramdaba Rohit machanupibu nuksina yengi.
Rohitna, Papagi Negro Princess, isadi yenglikai hek pian banai deda. Sonia nakandagi momonoaga. Ahanbadadi yam sauningbagi mongda ngangkidaine. Hausikdi yengikai pian banai drabo. Rohitna, sangsarda khwaidagi nungsibadi isa oirame. Sonia na, ngasi khakta khangairo. Rohitna, ngasi khakta nate ko, kuirasani. Sonia na, is, ado, angang mamingsi maite koigi mingama kausiba. Rohitna, yaroi, aina nungsina tholini. Sonia na, as, isana sauroga kapani haiba, aigi mingsibu karino hangadi, kari kumdorige. Rohitna, hai, nana khangponte, ai haige matamduda, aduk laibadugu. Sonia na, aigi isase, mui haiduna hekta Negro kaubadi aidi yaningde. Isana lesabi kitang pharakisanu. Hosikangi bala, boni, soma, loini kaihange. Aina isase sembadi yengo. Rohit mamilaw thorei. Kari, nangna adumaina hekta tawya bro. Isase aigi su yaurine, nathandagi nate. Sonia na, ho aina yaude ga haikrabo. Rohitna, aduga isa semdoke kaidi kaino, aina yaroi haidi yaroi. Sonia na, karino isana phasaba haisi aikhoigi mai natro, thainadi phasaba yam pamkidaine. Rohitna, thainadi aina gyan tadringai, hojikti ai gyan tare, aduna phasaba pamdre, maithong phasaba se thamoida tin changale, maithong thibasina thamoida leinam nuksiba nangkale gyan taw. Sonia na, kadomdagi amu tawraino sina. Rohitna, aina harisini, aigi isadi hausi matamgi ithak irangda tawba mapan thonggi phasabilakta tilaloi. Sonia na, Rohitna, aigi isadi thamoi puksel phasabi mapan thongda thizarasu magul leibi princess nine, princess, Negro princess. Somdana, Tambalna, Bema, Kaboklay, Nangbu, Tabok to Satpa, Tingribo, Loisilone, Angangdu, Pirone, ay lahorage. Kaboklay na, Loirima, Horen Angangse, Kapasu, Magi Sangomdo, Upuda, Yahobani. Tambalna, Hoy Hoy, Imabitage, Saluro, Saluro. Santina, Inaw, Sanabatolabo. Kaboklay na, Hoyse, Salokige, Horen halakpada kari leroge. Santina, kay sulera kano, lambida tabi olamadi pabunggi sa putput na ba tabi kara lero. Kaboklay na, hoise, nerake, salokige. Mawanigi nungsinaba matawda, lekay miyam pahawbana kalak narami. Sanjeev na, yam nungsinakre-da. Santina, nungsinadradi kayno, noy na sinanawso nungsinay-dudi. Numidangi matam ni, mayam chay sing chaba loiraga ngayhak imunggi wari-watay punna sanari. Thoiba na, hausikti akoy imung asi ingna sikna laiba nungayba imung haibado oire. Matam pumbada ngasigi asigumna haraw-haraw laiba oirasano. Tambal na, ay na apang bimanem oizarabasu, tungan-tungan ba imungdagi lakpa, imaw anigi wakal na, apun ba, amata oy ba, apaba wakal, gyan lausing laybi oy ba na, ngasidi imawani na, masoy-masoy tana, kairura ba, imo ngasibu, amata oy na punsille. Toy ba na, masini yumamagi yumburambi haibado, imo nga mabu kaihange punsinge haibasi, yumaduda lakliba, yumburambi oy gadoriba, mawadugi makayang poli hainaribase. Tambal na, yamna chumba wapamni, Hauragliba nupi oibasingnasu khangauba oirasano. Mau ama haibasina yum amabu kaihange ngami, punsinge ngami. Masida imung amabu punsinba ngambi asina yumdugi yumburembini haini mahaktabu sonay. Sanjeev na, akoy imungdi lakumi yamna lairabanina nungaibase noma-nomagi hengalakadori. Santina, ako'y tungan-tungan ba imungdagi lakpo oisarabasu. Mapam asidadi aikoigi punpamni, mapam asina aikoigidi mandirni,
mafam asibu semgatpa haibasina aikoigi ithauni. Roshanna, "Ush, itaimagi gyan khutasidabu kamaina imung kainadoino natro tamo?" Sanjeevna, "Adunine khara adum tawakani akoigidi." Kaboglaina, "Aina mafam asida ahanba khong thangsilakiba numit adudagi mafam asina aigidi yumni, aigi aroiba mafamni khanjaki. Ikubo amadi inembo ki seba tawjabana ima pabungna popibagi lamansingmani khanjaki. Adubu ngasidi aigi ningjaba adu thongle." Thoibana, "Lanbu landrabadi miyoiba khoina khaliba si soidana thongani. Madumakna imogi aningbasu thonglibani. Nakti mapu mahaknasu soidana chanbigani. Imogi pukning wakhal aina khangi." Roshanna, "As ngasigi warisidi pukningbu nusiraida. Filmdaga oiradi asaina pi takai kapnarani. Ado warise loisalakpada ai mayam pulingaida wafam amakhakta haudoksage." Sanjeevna, Thoibana, "Hayu tasi isagi apambadu." Roshan kaboglaida haifet momonokna yengi. Roshanna, "Babong, ima, akoi imongda khwaidagi masak thibi aigi saktibi se malem lakta lairiba nupi laktagi pasabi ama ohelage mahakpu semdoge haina doctor tanare." Kaboglay yamngakna mapuroibada yengi. Ataisu adumangai tumin yengnei. Thambal masanupada khangyeng yengi. Thambalna, "Kari hausikidu kari haiba imaubu masak fajahalani semdoni haiba yaroi imana yaroi haribasini." Thambalgi waida amuk hena ngakni yengnari fajabada pamlamba sakti haina inthoklamba mamongni. Roshanna, "Ima sumthi leido saru amuk fajalage." Thambalna, "Atomba ima wayam ngahangano imana yaroi haradi makha tarano. Aigi maudi sanani kanana masakthi harino. Imaugi mapanthongi saktamna athibi oirabasu imaudi sanadagi hena langbini. Sanada tamphana thinbani aigi imautani." Kaboglaidi wahe ama phau haidi momon noktuna adum lei. Roshanna, "Ai wa haifam leitre hawaleko change." Sanjeevna, "Babong akoisu tumurage babong ima akoisu pothanaba tawbiro." Thambalna, "Hoi chango. Atomba nang aina pamdaba thabak tawganuko. Bema sana nang datona haibaga yarunuko." Mayamdu mari changnakhre. Roshanga kaboglaygasu kada changai. Kaboglay ikaina tuminna angangi manakta changaktuna hippi. Roshan kaboglaygi makhuttu tapna pai. Kaboglayna, "Daton angang horakani yam langanuko." Roshanna, aigi nupi nungsibigi khut paijabane isadi tumisidi." Kaboglayna, "Daton." Roshanna, "Haune nungsibana." Kaboglayna, "Yareba tumo daton." Roshanna, "Midi yadeko manempokna yakibadagi nungsikibadagi mapuroibaga loina kaukreko." Kaboglay Roshanda paini yengai. Kaboglay Roshangi manakta tapna hawalaga lai. Kaboglayna, "Daton nang." Adu hairaga kaboglayna Roshangi masamdu phoirami. Roshan makokpaiduna khangi. Roshanna, "Bungo mamana papa phure." Kaboglayna, "Daton anga horkani haibani." Roshan kaboglayda munna yengi. Kaboglayna, "Kaino adu munna yengi dia?" Roshanna, "Aigi nupise yam nungsirakpa." Kaboglayna, "Kay haibadu dia?" Roshanna, "Khangdrabu yamna." Roshan kaboglaygi manakta nakna changsilaga, "Haujikti aigi nungsibise imung asigi mabemane. Malem asida lairiba mipum khudingdagi henbi aigi nungsibine. Nangi nagunna malemgi nupi oibi saktibi singi tamjanafam oirasanu. Nangdi aigi saktibi nungsibine." Kaboglay momonokna mapuroibada yengsay. Nungsiba minyengda momonokna thamoy marol lolingay nakandagi bungo kaplakle. Kaboglay amadi Roshan yengnaduna momonoi.
ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ Till then, keep listening, stay tuned, and stay safe, folks. Good night.